Lukan ad teẓreḍ yemma-s, segmi d-lḥeq nettat d asuden deg-i. Ur yi-teǧǧi ara yakk tranquille. Am ikemmel Ṛebbi. Ifka-am-d Ṛebbi ɛla ḥsab n wul-im. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, leɛquba ɣur-m. Iḥeqqa, ur ttnaɣeɣ ara taxatemt-iw. D baba-s i yi-tt-id-yextaren. Yessewhem-iyi. Ẓriɣ akk irgazen ssnen ad xtiren. Am yernu Ṛebbi di leɛziz. Ma kem-iwalin akka, sin ur yi-tefriḥeḍ ara. Iwumi ma ferḥeɣ, ma ur ferḥeɣ ara? Ur sɛiɣ ara tameddakelt nniḍen iwumi ma ferḥeɣ. Neɣ tcukkeḍ deg-i? D aqeṣṣer kan ad ttqeṣṣireɣ yid-m. Bɣiɣ ad kem-id-sneṭqeɣ. Ur yi-teɛǧib ara liḥala n ussan-agi. Mazal-ikem ad tettxemmimeḍ ɣer winna. Xemmem ar zdat uqbel ad kem-ifat lḥal. Ayen iɛeddan iɛedda. Dɣa ur d-iban ara akk lexbar-is. Ayɣer ad d-iban? Ah? Wacu ad d-iban tura? Ibeddel lweqt. Mačči amek i yella. Ula d nekk ur mlikeɣ ara iman-iw. Ḥusseɣ iman-iw. S-tiniḍ d sselɛa taqdimt. Yewwin ar ssuq n rrxa. Bdu-d akken seg imawlan-iw. Kemmel akkin i Kamal. Tesleḍ i lehdur-im neɣ ala? Ad s-tiniḍ tekfa ddunit. Tekfa. Sel-iyi-d mliḥ. Ldi-d imeẓẓuɣen-im. Ḥader ad tqelbeḍ ɣer deffir. Wellah ma d lḥeqq fell-asen annect-a. D lḥeqq fell-asen neɣ mačči d lḥeqq? D ayagi i yeḍran. Cukk-iw. Ɛni d teqqiḍ? Mačči tura ar ticki. Ruḥeɣ-d kan ad m-d-iniɣ lḥaǧa ad uɣaleɣ. D acu-tt? Yettnadi fell-am yiwen. Anwa-t wagi? Ah, Yusef. Lɛeslama-k a Yusef. Azul a Malika. Tufiḍ-iyi-d tedduɣ ad uɣaleɣ. Jeɛleɣ ulac ula d yiwen. Ɛeddi, ɛeddi. Kamal deg uxxam i yella? Ala, ulac-it. Meɛna kcem. Wakka d-yusan? D Yusef a yemma. Ini-as ad d-yekcem, ini-as. Mselxir fell-awen. Ɛeddi a Yusef, mreḥba. Ar tura mazal ur fhimeɣ ara acu yellan. Ḥku-yi-d acu k-yuɣen. Di leɛmer-iw ur tmesxreɣ ɣef yiwen. Ur ḥmileɣ ara win yetmesxren fell-i. Samiya, ddunit-agi ulac wi iḥemmlen ad yetmesxer ɣef wayeḍ. Awa, kemmini yella wacu n weɣbel i tesɛiḍ. Ini-yi-d acu yellan. Ilaq ad rreɣ awal. Alu? Aql-iyi tura ad n-aseɣ. Ad ternuḍ am afenǧal n lqahwa. Ruḥ a Mali seww-as-d. Ala, ala, ṣaḥit a xalti, wellah ma zemreɣ. Anef-as a Malika. Ulac uɣilif a mmi, dagi aql-ik deg uxxam-nwen. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Acu k-yuɣen akka a Yusef? Ass-agi tbaneḍ-iyi-d tqellqeḍ. Yella kra yellan? Ala, d lxir kan. Tigi mačči d les analyses-ik a Malika i d-tewwiḍ? Tigi n yemma. Mekyusa meskint, ad tt-yecfu Rebbi. Ula nettat aṭas i iɛeddan ɣef uqerruy-is. Les analyses-nni Kamal ad tafeḍ ihi werɛad i d-ffiɣen. Mazal a xalti. Ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, nnan-iyi-d ur wjident ara. Ur ak-d-nnin ara melmi ara wejdent? Akka waḥed 3 yyam, 4 yyam. I tsamḥemt, nekkini ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Qqim ad tefṭreḍ yid-neɣ a mmi. Mazal lxir ar zdat. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ur tḥareḍ akk akka. Ur iyi-teǧǧiḍ ad k-seqsiɣ ɣef yemma-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ fell-ak. Kečč aql-ik di lmuɛḍan, Kamal. Ha? Bɣiɣ ad ẓreɣ ma txeddmeḍ a mmi. Ad kem-iɛuzz Rebbi a xalti. Aql-ikem tettwaliḍ, nekkni aql-aɣ nettbrikuli kan. Aha tura kkes ugur i wul-ik. Twalaḍ Kamal-iw meskin acḥal yeqqim. Atan lḥemdullah iferreǧ-d Rebbi fell-as. Lḥemdullah. Ad k-ig Rebbi akken ula d keččini. U ncallah ad yiɣzif leɛmer-nteɣ nekk akked yemma-k. Ad ken-nwali tzewǧem, tgerrzem, ad nṛebbi arraw-nwen. Ncallah a xalti. Lameɛna ur tettut ara. Kamal yeɣra, yesɛa diplôme. Mačči am nekki. Ala a Yusef, ur d-qqar ara akkagi. Tura, ula d win ur yesɛi ara diplôme ixeddem. D tidet, yella waya. Mačči ala win yeɣran i ixeddmen a mmi. Akka. Ihi d lawan. Ttxil-k a mmi, siweḍ-as sslam d ameqqran i yemma-k. Tiniḍ-as am teqqar xalti Seɛdiya, ussan-agi ad ruḥeɣ ad kem-ẓreɣ. Ssawaḍeɣ sslam. Ad teslim fell-as xilla n sslam. Ssawaḍeɣ sslam. Ǧǧiɣ-am deg lehna. Awi tayeḍ a mmi. Ad isahel Rebbi a Yusef. Akka bqa ɛla xir. Anef-as a yemma, nekk ad tt-irfed, anef-as. Ma xas rfed-itt, ur s-zmireɣ ara. Ayɣer akka i tṣubbeḍ ay amɣar? Mačči tenniḍ-iyi-d zeɛma teɛyiḍ, truḥeḍ ad testeɛfuḍ ciṭṭaḥ? Asteɛfu, iruḥ akk yiḍes-nni, iqwa ttexmam. Ayɣer akka tsusem? Ula d nekk aqerruy-iw yettfuru si ttexmam. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur cukkeɣ ara yeɛǧeb-itt lḥal. U yerna ur cukkeɣ ara teqbel. Amek ur tcukkeḍ ara teqbel? Meslayeɣ yid-s leɛca, ulac d acu i yi-d-tenna. Meḥsub ad k-t-id-tini s aqadum-ik ay amɣar. D leḥya kan i tessetḥa, u yerna tugi ad k-terẓ awal-ik. Xaṭer akken i tt-walaɣ s aqadum, tban mačči d tin iqeblen. Ah, wa terẓ awal-iw, ur yeccat ara tinzar-agi. Akken i bɣiɣ, akken i nwiɣ ula d nekkini. Dagi nessaram. Meɛna aqcic am winna a Muḥend, ur bɣiɣ ara ad iruḥ gar ifassen-nneɣ. Afa, ad t-issufeɣ Rebbi kan ɛla xir, d aya. Ad d-yawi Rebbi lewqama, ncallah. Amin. Ma fenǧal lqahwa? La, la. Zmireɣ ara. Ɛebdelqader, sel-iyi-d. Ur bɣiɣ ara ad zewǧeɣ tura. Mazal ur wjideɣ ara akken ad ɛiwdeɣ ddunit-iw. Fhem-iyi-d. Ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ imawlan-iw di liḥala-agi. D lmuḥal ad tt-xedmeɣ tagi. Aɣbel mačči deg-k. Deg-i nekkini. A Saɛdettin ad k-yawin. Ay arezg-is. Ameɛna tagini mačči d nekk. Di leɛnaya-k semmeḥ-iyi. Ur zmireɣ ara. Ziɣ a Nura, wellah ass-nni tkecmeḍ ɣer daxel n wul-iw, teḥṣiḍ acu yellan deg-s. Axaṭer kemmini ur teḥṣiḍ ara amek i ḥulfaɣ iman-iw mi i d-yenna akkenni Dda Muḥend. Seg-s d lferḥ, seg-s d leḥya. Ggugmeɣ, ḥareɣ d acu ara s-iniɣ. Walaɣ-t yeṭṭurec-d, yekker-d, yefreḥ. D-iniɣ, ggummaɣ ad s-sxeṣreɣ lferḥ-nni. Susmeɣ. Di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. Mačči d lɣerḍ-iw tigi. Mačči deg ufus-iw. Nna Faṭma, lukan ad twaliḍ amek i d-neggez si lferḥ. Teẓriḍ acu i d-tenna? Tenna-yi-d: "A mmi, ncallah ad nidir alamma walaɣ keččini akked Nura deg yiwen n wexxam." Nniɣ-as: "Ncallah." Wellah ad tcam. Semmeḥ-iyi. Lameɛna ur s-zmireɣ ara i tigi. Ẓriɣ lukan din i telliḍ, ur tzemreḍ ara ad teṭṭfeḍ iman-ik seg imeṭṭawen. Ad tettruḍ bessif. Nekkini ɣaḍen-iyi. Bɣan msakit ad ferḥen xerṣum yiwet n tikkelt di ddunit-nsen. Lḥeqq-nsen. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk ur zmireɣ ara ad ten-ḥermeɣ si lferḥ am tagi. Amer ufiɣ nekkini ur ferḥeɣ ara, maɛlic. Meɛna nutni xaṭi. Teẓriḍ a Nura tura d acu i ttxemmimeɣ nekkini? Ggummaɣ ad d-awiɣ nndama-nsen yid-i ṭul lḥayat-iw. Annect-agi i ttxemmimeɣ nekkini, tfehmeḍ-iyi-d? Eǧǧ-itt i Rebbi. Sebḥan. Sebḥan. Allô? Allô? Acḥal iseggasen-agi segmi tt-ssneɣ, la souffrance i ssufriɣ fell-as, lmeḥna. Imeddukal-iw ḍsan fell-i. Nettat tura i teqqar: "Ḥesbeɣ-k am gma." Ur sɛiɣ ara weltma. Kemm daɣen, ɣef wayen ẓriɣ, ur tesɛiḍ ara gma-m. D lmektub kan i ɣ-iferqen. Meɛna maɛlic. Iɛiwed yessemlil-aɣ-d tura. U tura, ur sriḥeɣ ara. Ma ur ttuɣ ara, sɛiɣ xemsa les tubes n papier calque akked le papier de tirage. Di leɛnaya-m a Faḍila weltma, sewjed-iyi-d le bon de commande, ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ ad t-id-afeɣ yewjed. Xas kkes aɣbel. Mi d-tuɣaleḍ ad tafeḍ yesnya. Tanemmirt-im. Ad kem-iɛin Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Irbeḥ a Si Maǧid. D acu? Yella kra i teḥwajeḍ? Ayen? Ma ḥwaǧeɣ-kem ad d-ruḥeɣ ɣur-m? Ihi d lxir kan i kem-id-iwwin. Acimi theddreḍ yid-i akka, ah? U yerna nekk nniɣ-as zeɛma ad kkseɣ ciṭuḥ lxiq yid-m. Yah, acu kem-yuɣen? Xaqeɣ. Cafuɛa, ɣef wacu? Ayen, waqila ddiranjiɣ-kem yak? Ala. Ad isahel Rebbi. Acu yellan akka? Wellah ma yella wacu s-xedmeɣ. Yaxi tella seg iḍelli, neɣ teẓriḍ? Iḍelli baba yella yid-s, tameddit nekkini. Ur s-ṭṭifen ara les crises. Imala mačči d nekkini, ulac acu xedmeɣ nekkini, mačči ad d-terreḍ llum fell-i. D kemm i d ssebba-s. Ih, d kemm i d ssebba-s. Lukan mačči d kemm, ur tt-yuɣ wara, ur sɛiɣ d acu ad tt-yaɣen. D nekk i d ssebba-s? Ih, f lǧal-im. Kemm i d ssebba-s, seg wasmi d-tusiḍ ar s axxam-agi teččureḍ d iɣeblan. Ṣafi, ɛla ḥsab-im kemmini, sya s azekka ma yella win yemmuten, d nekk i t-yenɣan. Ih, f lǧal-im, f lǧal-im ur ṛwiɣ ara leḥnana n yemma. Umeɛna, kemm yezweǧ ad truḥeḍ ar s axxam-im, ar wumi? Ar yir argaz, ay yettuɣ ɣef baba-k mi nessusmeḍ-as. Annect-agi akk i teffreḍ deg wul-im, ah? Ziɣ nekk d taɛdawt-im ur ẓriɣ. Armi d tura i fehmeɣ. Mkul mi ara d-aseɣ leɛmer i tefriḥeḍ yes-i. Ay twaliḍ kan qerbeɣ ɣer yemma neɣ ɣer baba i d-tekkeḍ di tlemmast. Ah? Armi d ass-agi i d-iban wudem-im n ṣṣeḥ. Tessufɣeḍ tuccar-im ar weltma-m, ah? Dayen fehmeɣ kullec. Ad tqerbeḍ ɣur-sen. Di leɛmer-im ur testeqsaḍ ɣef imawlan-im. Meɛna m-d-iniɣ, nennum-ikem. Dayen. Dayen, ah? Dayen ur d-rennu acemma-k. Tenniḍ-d kullec, ad am-ibarek Rebbi. Jerḥeɣ-kem. Kini ttwajerḥeɣ seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Zeɛma sɛiɣ weltma d tameqqrant. Tili qqar kemm ay yesseɣran ddunit. Mačči alamma yessadef-iyi Kamal. Ah, ṣafi tura ula d Kamal imi kem-yeǧǧa d nekk i d ssebba. Ih, d kemm i d ssebba. D acu n leɛyaḍ-agi? Acu n medden la ssan deg berra? Ur tsetḥimt ara? Ha? Ur tsetḥamt ara ɣef yemma-tkent? D tayi i d ttṛebbi i kent-ṛebbaɣ? Ttḥila, ttḥila fell-awent. Baba, ziɣ d tiɛdawin i d-teǧǧiḍ. D acu ara nexdem? D acu ara nexdem? Ha? Drus i nezga n berra, alamma ternum-iyi-d kunwi? Yeqqar-d a baba mačči d nekk, d nettat, deg ṣṣbeḥ ad tezzem deg-i, terra-d kullec fell-i. Nekk ayen i la yehder. Akka ara theddreḍ i weltma-m tameqqrant? Ugadeɣ ɣef yemma. Ah, ṣafi kemm d yemma, nekk mačči d yemma. Kemm tesɛiḍ lḥeqq, nekk ur sɛiɣ ara lḥeqq deg-s. Ur walaɣ ara tbeddeḍ akken ilaq, am nekkini. Tesliḍ-as, tesliḍ-as acu d-hedder? Susem, ṭṭef imi. I kemmi, ḍelb, suter-as ssmaḥ tura, suter-as ssmaḥ. Dayen, dayen a baba, anef-as, ulac. Nniɣ-am suter-as ssmaḥ. I tikkelt taneggarut. I tikkelt taneggarut i wakken ad sleɣ leɛyaḍ deg uxxam-iw. Teslimt neɣ ala? Akka i tebɣiḍ tura? Akka i tebɣiḍ? Akka i xeddment tlawin, ah? Tnekreḍ akk acu lxir i am-texdem, ah? Tuklal kter. Ayen akk i s-texdem Faḍila, ḥala Rebbi i iɛelmen yes. Tettu kullec. Qqel akken uɣalent d timdukal. Kemm i d tanekkart lxir. Leḥbab-im ɣef ijufaṛ-im, mi tekkreḍ kan ad ten-tezwiḍ. Am akken i ɣ-tezwi nettat. Acu n lxir i la theddreḍ? Ulac acu i tettalas. Kemmini ma yella tqebleḍ ccɣel-agi, nekk ur t-qbileɣ ara. Susem-aneɣ di leɛnaya-m, dayen. Acu i kent-yuɣen akkagi? Ur kent-id-selleɣ si lbiru. Am akken nuɣ tanumi nsellem tettmeccaweḍ kemmini d Faḍila. Sagi tuɣal d tameddakelt-im, yak? Ṭṭef-ik. Ur s-ttak ara awal di leɛnaya-m. Tura, a Ɛebdelqader, imi yefra wawal gar-aneɣ, melmi tenwiḍ ad d-iwjed lferḥ-agi? Aywa. Ha-ten-in imeslayen i ḥemmleɣ ad sleɣ akken. Wali tura a Dda Muḥend, nekkini si lǧiha-w, aql-in wejdeɣ. Teggra-d ar ɣur-k. Melmi testufaḍ, melmi twalaḍ theggaḍ-d iman-ik, ini-yi-d. Nekkini ma yehwa-yawen, seg uzekka. Anɛam, nekkni d wagi i d asirem-nneɣ. Ini-as acu tebɣiḍ ay aderɣal. Ini-as tafat, dɣa tafat yakk i nebɣa a mmi. Ah, mer d tafat ur nettɛeṭṭil ara. Acku i tmeddurt-agi, ɣer mi lḥedd iman-is. Ihi, ɣef wakka-k, aql-aɣ nemsefham akk belli lferḥ ad yili s leɛjel, ncallah. Ncallah, ncallah. Ṣṣeḥḥa d lehna. Issemlal-aneɣ lmektub a mmi. Nessaram ad nemselḥu deg wayen yelhan. Acu kan a Dda Muḥend, mazal tella yiwet n tɣawsa ur nehdir ara fell-as. D acu-tt? Voilà. Ilaq ṣṣdaq. Ilaq ad ḥṣuɣ acu i ṭṭalabem, acu i ccuruṭ-nwen, neɣ ala? Tesseḍseḍ-iyi-d. Ccuruṭ, ddheb, d wayen nniḍen. Ɛni d tizimert-agi ad nezzenz di ssuq? Ad nessirem kan, ad nemselḥu deg wayen ilhan. Akka, ih. D tidet a Dda Muḥend. Acu kan, leɛwayed n lejdud ur ten-nettaǧǧa ara. Ayen iwulmen, iwulem. Neɣ ala a Nna Faḍma? Akka, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini seg wasmi d-cfiɣ imawlan-iw, ma d-yas akkagi ḥedd i lexḍubegga, neɣ ma tili lexḍubegga, ṭṭalaben kan lḥeqq n teɛmamt. Meɛna acu cerḍen? Cerḍen lehna i teqcict d uxxam lɛali. A tidet kan a mmi, ula d nekkni liḥala-nneɣ rqiqet, tfehmeḍ-iyi-d. Ata tennam-t-id ih. D annect-a ara yili. D tinna kan i d ṣṣeḥ. Ncallah. Akken smeḥt-iyi, lqahwa anda nniḍen ur ttesseɣ ara. Meɛna lqahwa n Nna Faḍma ur semmḥeɣ ara deg-s. S tezmert-ik a mmi. Ass-agi atan teɛya cwiṭ d aqerruy-is. Ih, teqreḥ-iyi. Yerbeḥ, tanemmirt. Ruḥ di lehna. Ekcem. Si Lmajid, ssarameɣ ur mecɣuleḍ ara. Ala, ɛeddi-d, ɛeddi-d, qqim. Aql-i wwiɣ-ak-d le plan-agi-nni Si Lbacir. Fukeɣ-t. Wali-yi-t-id di leɛnaya-k. Ṣaḥḥit a tuḥrict. Fiḥel ma muqleɣ-t. Ssneɣ axeddim-im. Tanemmirt. Ini-yi-d. Tessneḍ lbiru n Si Lbacir anda i d-izga? Ah, syin i ttɛeddiɣ tikwal. Di leɛnaya-m ad txedmeḍ deg-i lemzeyya. Awi-yas le plan-agi, efk-as s afus-is. Ma ur t-tufiḍ ara, efk-as i yiwen isem-is Kamal. Yerbeḥ, d ayagi? D ayagi. Ruḥ di lehna. Ttḥadar iman-im. S tezmert-ik. Nnan-as ay d tamaẓuẓt n papa-s. Kemmi mummu n walli wayi. Oh, d aqeṣṣer kan i nettqeṣṣir a baba. Ẓriɣ belli tḥemmleḍ-iyi, yani ɣer ma tenniḍ-iyi-t-id. Imi teẓriḍ belli ḥemmleɣ-k, ayɣer ur d-teqqareḍ acu kem-iceɣben? D acu d iyi-iceɣben? Iwacu d-teqqareḍ akka? Ulac acu d iyi-iceɣben. Ur yi-ɛǧibent ara tṭaṭucin-nni. Yeɛni, kemm i d-yeǧǧan neɣ i kem-d-yeǧǧan? Ah, ur ttɛemmir ara aqerruy-ik a baba, ulac acu d iyi-yuɣen, ala lxir ncallah. Ṣaḥ. Tura akka atan nniɣ, ma yella kra i kem-iceɣben, aql-i-n da. S teɣzi n leɛmer-ik a baba ncallah, tanemmirt. Tella lḥaǧa nniḍen. Xir kan. Walaɣ yiwet lḥaǧa deg texxamt-im. Acu n lḥaǧa-yak? Aṭablu-nni, la peinture. Eh, aṭablu-nni. Si melmi t-bdiɣ. Aṭas n ccfawat i yesɛa uṭablu-nni. Ur yektib ara, mazal ur yettwakemmel ara. Ah, ça fait que ur ifuk ara. Mazal. I ma yella asmi ara tfakeḍ ad t-awiɣ? Bien sûr ad t-awiɣ. Ad t-kemmleɣ spécialement i keččini. Ouais. Donc, imala ad t-awiɣ ad t-ɛelleɣ deg lbiru. Yerbeḥ a baba, yerbeḥ. Ad tfekkeḍ. Bien sûr. Yefra ssuq. Yefra. Ay, bṣaḥt-nneɣ. Ihi, acu tettqellibeḍ akka tezzreḍ ay ameddakel? Ah, bɣiɣ kan ẓreɣ anda wwḍen lecɣal-ik. Lecɣal ay gerrzen. Kul ḥaǧa deg umkan-is, ur ttqelliq ara iman-ik. Gerrzen? Sefhem-aɣ-d kan. Taɣawsa i iruḥen acḥal iseggasen ayaki, dayen, tuɣal-d. Ad d-thedreḍ ɣef zzwaǧ? Aya, berka ur tmesxir ara. Ccɣel-agi ur tmesxir ara deg-sen, Ɛli. Nekkini, qbala qbala kan, tessneḍ-iyi. Ur tedrewceḍ. Deg leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ. Ẓran imawlan-is belli tzewǧeḍ, neɣ ala? Meɛlum ẓran. Amek akka, ur sen-qqareɣ ara, ad ffreɣ fell-asen, amek? Amek? Ẓran sɛiɣ tameṭṭut yerna qeblen? Amek telliḍ? Amek tettɛiciḍ? D acu txeddmeḍ? Qeblen. Ayen ak-d-iniɣ, imawlan-is fa d-thedreḍ akkaki, mmuten si lferḥ imi ḥṣan belli ad xeḍbeɣ yelli-s. Ur ẓriɣ ara sani akka tessawḍeḍ txidas-agi-inek. Wa Ɛebdelqader, wellah ar ugadeɣ fell-ak. D acu akka i d-tenniḍ? D acu akka i d-nniɣ ih? Tebɣiḍ ad d-aseɣ ad k-wteɣ afus, neɣ ad k-ferḥeɣ? Ur keččini tesɛiḍ axxam, ur tesɛiḍ tameṭṭut. Berka, ur leɛɛeb ara ɣef yelli-s n medden. Akkagi, am akken d tamgerṭ ay txedmeḍ. U nekkini tebɣiḍ ad tawiḍ di lǧerra-inek. Akka d imeddukal. Nekk i d-iruḥen ɣur-k, nniɣ-as d ameddakel-iw ay yefreḥ. Keččini, yeččur wul-ik. Fhem iman-ik a Ɛebdelqader, uqbel ad k-fehmen wiyaḍ. A meqqret txidas-inek. Smaḥ, ḥbes alaqeb, tfehmeḍ? D alaqeb. A nekk, bɣiɣ ad k-ldiɣ allen. Ldi-tent kan i yiman-ik. A tura tejjaḍ acu k-d-iniɣ. Ma yella wanda k-ssiwḍeɣ, ayyan, neɣ ma ulac, ad yesahel Rebbi. A ṣaḥit, ɣur-i ccɣel. Akken axir. Acḥal iberdan i s-qqareɣ ttuɣaleɣ ad d-zziɣ yes-k.